Aji ekdum morning ase, etu karne khata news apni khan ke janai dibo. Etu karne morom pra last tak sai dibi koi kena etu sabse age apni khan ke request kuri ase. To sabse age latest khobor tu enika ase ki, ja kali Sunday te aro bi Manipur te village guard Kuki aro tate Meitei laga maje te larai ulaise koi ase, aro etu time te manu ekjon morise koi ase, aro dusra manu tinjon jokhom pai kena ase koise. Etu tu ekdum bia laga news ekta ase, ki karne ase koile Manipur te iman bishi armed forces khan enika deploy kuri kena ase, aro enika election ja humai te ase, enika hoile bi enika bar bar manu mora tu ekdum bia ase, specially etia recently CRPF khan bi enika morai di kena thakise, aro etu maje te kinika enika public maje te enika larai ulabo parise najane, hoile bi enika aro bi Manipur te manu ekjon, dusra tinjon enika village volunteers khan maje te larai ja time te morise koi ase koi kena etu sabse age etu update apni khan ke janai di ase. Aro news khobor tu enika ase ki, ajikali India te ekdum garam din aha karne, achanak pra enika bishi garam hoa karne, Kerala state te India te poila April de 26 te manu ekjon gua enika khunda time te mori kena paise koi ase, aro dusra manu ekjon tu enika nala te mori kena paise koi ase, aro duijon bi garam din karne mora laga ase koise. Enika garam hoa karne, enika weather enika bukhibo napare kena mora laga ase koi ase. Etu ekdum bia khobor ekta ase, ki karne ase koile India te bi enika dusra country te nishina enika achanak pra garam din pra mora laga enika moi khan case register kura laga tu dikhibo para ase. Etu ekdum hobo laga ase. Aro etu nishina aro bi Bangalore te bi enika ekdum garam din oha laga tu dikhibo para ase. Aro kunba jaga te tu enika yellow alert bi dia ase koise, ki karne ase koile ja kali Sunday te etu 8 sal te sabse garam din register kurise koi ase ja kali, aro 38 degree Celsius register kurise koi ase. Hoi, Dimapur te bi enika ekdum garam hoise koile 38 tak uthi jai. Hoile bi etu tu, etu piche te garam din bishi aha la din tu poncha nai etu mohina tu. Etia tak tu Dimapur te bi 34, 35 enika tu poncha ase. Hoile bi enika Bangalore te tu ja kali 38 degree Celsius register kurise koi ase. Etu ekdum dangor laga ekta ase, ki karne ase koile enika ekdum garam din na poncha age te, mohina enika la na poncha age te 38 degree Celsius poncha tu ekdum nohobo laga ekta ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Karnataka laga police khan pra MP ekjon aro tai la baba ex minister tai jon logote FIR lodge kuri kena ase. Etu ki laga ase koile, etu laga MP tu poila bi recently Karnataka laga police khan pra special team form kuri kena tai logote investigate kura ase. Kila mane online te video ekta bishi viral hoi jaise, enika biya kam kura laga na maiki khan logote etu laga hoile bi enika case register kura logo logo aro bi tate maiki ekjon pra tai la ghor te kam kura laga maiki ekjon pra tai la baba aro tai jon logote FIR lodge kuri kena ase koi ase. Tai jon pra enika tai laga maiki na thakise koile enika tai laga store te aro room te enika mathi kena tai khan la sari enika ulai dia aro enika na chola jaga te choibo aro video calling etu maiki laga bacha logote bi number loi kena video calling kuri kena khota ki ki biya khan koi thake koi ase aro phone number bi block kuri kena thakise koi ase. Aro enika tai khan pra ekdum napara karne etu maiki pra direct enika FIR lodge kuri di kena ase koise. Maiki ke ki karne FIR lodge kurise koisile, tai pra koi ase poila pra enika hoi hoi kena ahai ase. Hoile bi finally etu tai laga biya video online te dekha karne tai bi enika awareness karne kiman manu logote enika kurise najane, etu karne tai pra enika ekdum mon dangor hoi kena enika FIR lodge kuri kena ase koise. Aro tai pra FIR te koi kena thakise ki tai khan laga ghor te maiki bishi kam kura ase koise, aro bishi maiki logote enika kure karne enika tai khan bi pura hushar kuri kena khota koi thake koi ase. Aro tate ekta mota kam kura bi tai khan ke warning di thake koi ase, hushar kuri bi koi kena. To etu matlab tu pura manu tu victim thaka nishina laga ekta dikhibo para ase. Aro etu tu ekdum biya la khobor ase. Enika nijor la power, enika kiba galat pra istemal kuri kena. Aro etu nishina etu mota tu London te nohoile etu UK te enika India chari kena jaise, etu tu bi koi ase. Kila mani etu case register kuri kena ase, investigation tu delay hobo karne enika India chari kena polai kena ase, etu tak koi ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Delhi laga Chief Minister tu jail te ase, etu nishina, etu Delhi la Chief Minister la maiki pra tai la kam pura kuri ase, tai pra election campaign pura kuri ase, aro INDIA laga alliance logote enika participate kura laga tai khan pra rally te pura te participate kuri ase, aro tai laga nam tu olop olop pra kamai kena thakishe, hoile bi for the first time tai pra ja kali aro bi Delhi laga Chief Minister laga housewife laga kam ekta kurishe, aro etu tu tai pra Delhi te road show kurishe koi ase, aro etu time te tai laga chehra bishi dangor hoishe koi ase, nam thik pra kamaishe koi ase, aro etu nishina etu BJP la candidate bi enika tai logote election ja laga former IRS laga officer bi enika road show kurishe koi ase, aro tai jon ekdum competition dangor ja ase koishe. Hoile bi etu Delhi Chief Minister la maiki tu tai laga chehra bishi kamaishe koi ase, nam bishi kamai ase koishe, aro tai pra enika ekdum boldly, ekdum dangor maiki ekta nishina tai pra enika promise bi kuri ase. Tai la mota pra ki promise kuri kena ase, etu fulfill kuri dibo koi kena enika ekdum bhal maiki ekta enika public te chehra enika dekha ase. Ki karne ase koile, tai tu ketia bi publicly enika chehra tu na ahe, hoile bi tai jail te ja logo logo tai pra enika ekdum dangor kam kuri ase, aro etu nishina manu khan pra tai ke bi enika appreciate kura laga etu Chief Minister tu bhal maiki ekta loishe koi kena etu tak koi ase, aro tai la chehra enika dangor hoi ja ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki poila 2 hapta, 2 hapta ahead te pra etu Delhi laga Chief Minister la maiki aro tate minister ekjon pra Tihar jail te application dalise koi ase, etu Aam Aadmi Party chief, etu tai la mota ke log pabo karne. Hoile bi, etia tu Aam Aadmi Party khan pra koi ase ki, achanak pra Tihar jail laga administration khan pra etu tai laga maiki laga appointment tu decline kuri dishe koi ase. Reason bi ekoi na di kena enika permission tu decline kuri dishe koi ase. Aro khali minister logote meeting kuribo karne laga etu grant kuri di kena ase koishe. Aro etu nishina etu Delhi laga Chief Minister la maiki pra ekdum gussa uthia laga enika online te koi dia ase. Ki karne ase koile, nijor maiki bi enika, etu bi 2 mohina ahead pra enika, 2 hapta ahead pra enika permission la bi enika achanak pra decline kuri dia tu ekdum hobo laga ase koishe. Hoile bi etu nishina ja kali pra aro bi Tihar laga jail administration khan pra koi ase, pura rules hisab te jai ase koishe. Tai khan pra poila enika duita application paishe koi ase. To etu minister laga age paishe, etu chithi etu tai la maiki paishe koi ase. Etu karne minister laga age etu approval di kena ase koishe, aro tai la maiki karne bi kiba tai khan pra arrangement kuri dia ase koishe. Hoile bi Aam Aadmi Party khan pra koi ase, duita bi eku logote phataishe koi ase. Hoile bi ekta tu decline kuri kena ekta loi dishe koi ase. Aro enika kiba, enika tai khan pra politics khela karne enika aro bi dangor khota wala ase koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki Russian laga army khan pra, Russian government khan pra etia tu tai khan pra Ukraine jaga ekta capture kura laga jaga te tai khan pra drone kinika istemal kuribo lage, drone kinika use kuribo lage, etu laga school te etu syllabus bi introduce kuribole ase koishe, aro etu tu September date 1 pra loi kena etu subject introduce kuribole ase koishe. Aro etu tu dangor ase, ki karne ase koile etu tu kunba laga Ukraine aro Russian jaga te bi enika school te kinika banduk cholabo etu khan bi introduce kurishe, subject enika banai loishe etu nishina. Etu tu Russian laga administration khan pra Ukraine laga area tai khan capture kura laga area te tai khan pra etu school te etu drone laga kinika use kuribo lage etu laga introduce kura ase koishe. Etu tu September pra loi kena etu subject tu etu shikabole shuru hoishe koi ase. Etu tu ekdum dangor la kotha ase, etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi, aro etia tak bi sai ase koile moi la video tu share bi kuri dibi, like bi kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.